So after he had washed their feet, uYesu that is Jesus, heading ethi uYesu uhlamba inyawo zabafundi bakhe. the heading says Jesus is washing the feet of his disciples. Wabuya wahlala phansi He has now sat down, wathi kubo, and he said unto them, niyayazi na into endiyenzileyo kuni? Know ye what I have done to you? Nina ukundibiza nithi ndingumfundisi, Ye call me the master nithi ndiyinkosi. and the Lord, Niyalungisa ke ukutsho and ye say that very well, kuba kunjalo. for so I. Ngoko ke ukuba ndizihlambile inyawo zenu mna Now that I have washed your feet myself, ndiyinkosi, being your Lord ndingumfundisi, and your master, nani nifanele ukuhlamba inyawo, nani nifanele ukuhlambana inyawo. ye also ought to wash one another's. Kuba ndininike umzekelo For I have given you an example, ukuze nani nenze njengoko ndenze ngako mna kuni. that you should do as I have done unto you. Inene ndithi kuni, Verily, verily, I say unto you, akukho mkhonzi mkhulu kunenkosi yakhe, there is no servant that is greater than his Lord, namthunywa umkhulu kunalowo umthumileyo. neither he that is sent can be greater than the one who sent him. Akukho mthunywa mkhulu There is kunenkosi yakhe. no messenger or the one who is sent who can be greater than his master. Namthunywa umkhulu kunalowo umthumileyo. Or the messenger who is sent can never be greater than the one who has sent him. Ukuba niyazazi ezi zinto yolo ukuba nithi nizenze. If you know these things, happy are ye if you do them. Andithethi ngani nonke. I speak not of you all. Ndiyabazi abo mna ndibanyulileyo. I know whom I have chosen. Oko kwenzeke ukuze isibhalo sizalisekiswe. So that the scripture may be fulfilled. Lowo udla isonka nam He that eateth bread with me, undiphakamisele isithende sakhe. he has lifted his heel against me. Ndiqala kwangoku ukunixelela I now tell you ngokungekehli before it comes, ukuze xa kuthe kwehla that when it come, nikholwe ukuba ndinguye. you may believe that I am he. Inene ndithi kuni, Verily, verily, I say unto you, lowo wamkela endithe ndamthuma he that receiveth whomsoever I send wamkela mna, receiveth me. nalowo wamkela ke, nalowo wamkela mna ke, And he that receives me wamkela owandithumayo. receives him that sent me. Lamazwi uYesu These words Jesus uwathetha emveni kokuba ebahlambe inyawo. he spoke them after he washed their feet. Akawathethi phambi koba bahlambe inyawo. He did not speak these words before he washes their feet. Emveni ba ebahlambe inyawo After he washed their feet, ubanika uthumo he gives them a commissioning
lokuba mabahlambane nabo inyawo. that they should wash each other's feet. Akathi uzawubahlamba inyawo. He does not say he will wash their feet. Yena ubahlambile. He has washed their feet. Abo ke bamkela bona, Those who receive them bamkela yena receives him. kuba aba ngabahlanjiweyo. For these are the ones that are washed or cleansed. Lento izinyawo This that is the feet. ayishukumi inhliziyo ingathethanga. It does not move until the heart has spoken. Ngamanye amazwi, In other words, ukuze kube khona intshukumo ezinyaweni, for movement to be there with the feet, kufuneka kube khona ingcinga. there must first be a thought. Kodwa le ngcinga ivela ingqondweni, But this thought does not come from the mind. ivela enhliziyweni. It comes from the heart. Baye batsho kwabanye abantu, Other people may say, bathi ingqondo yami ithe kodwa inhliziyo yami yathi ayavuma. they say, my mind said this, but my heart did not allow me. Kuyacaca ke uba inhliziyo le iyathetha. It is clear that the heart, it can speak. Noba ningathula ngoku, Even if you can be silent kodwa now, inhliziyo zenu azithanga ziyathetha. but your hearts are speaking. They are not silent, they are speaking. uYesu ke ngoku benzela umzekelo Jesus therefore made an example wento okufuneka beyenze of something that they should do ngenhliziyo, with their hearts. kuba inhliziyo xa ihlambulukile Because when the heart is pure, iyambona uThixo, it can be able to see God. kodwa inhliziyo engahlambulukanga But an impure heart ayimboni uThixo. is unable to see Kwi God. Old Testament The Testament and Allah, uThixo uthe God said, akukho umuntu unondibona, there's none who can be able to see me. akukho umuntu unondibona aphile. There's no one who can see me and still live. Kodwa unyana wakhe amthumileyo xa efika But when his son comes, the one that he sent, usixelela ukuba uThixo lo uyabona. he tells us God can be seen. Akasathethi lento ibithethwa nguThixo utha umuntu okowandibona uyawufa. He does not say the same that was said by God, that anyone who can Uthi- see me will die. Uthi banoyolo He said, blessed, abo banhliziyo zihlambulukileyo whose hearts are pure, ngokuba baya kumbona uThixo bona. for they shall see God. Ibonakale ke into yokuba It is then clear, therefore, kwi Old Testament that the Testament and Allah, uThixo bebefuna umbona ngamehlo. people wanted to see God with their naked uThixo eyes. uyabaxelela ukuba kho umuntu awundibona aphile. And then God told Ngala them, no mehlo one akhe. can see me with their naked eyes Kodwa and xa still efika live. unyana wakhe But when his son came, usibonisa into yokuba uThixo ubonwa he ngenhliziyo shows us that God is seen through the heart, ehlambulukileyo. a pure heart. Yiyo lento uYesu Kristu That is why Jesus Christ, eqala ibahlamba inyawo, he starts by washing their feet. ngoba inyawo ezi For these feet zezi bahamba ngazo are the ones they use to walk, uyokwenza okubi okuhle. go and do that which is evil or Kuba good. inhliziyo yakho ihlambulukile, If your heart is pure, inyawo zakho zikuthatha uyokwenza your okuhle. feet will take you to do that which is righteous. Kodwa ukuba inhliziyo yakho ayihlambulukanga, But if your heart is impure, inyawo zakho zikuthatha uhambe uyokwenza okubi. your legs or your feet will take you to where you'll Uthi commit ke, evil. He then says, ndinihlambile inyawo. I have washed your feet. Ngamanye amazwi nikulungele ukuhamba njengokuba ndihamba. Other words, you are ready to walk as I walk. Uthi ke nani nihlamba He abanye. says you should also wash others. Yintoni lapha ezinyaweni? What is in the feet Zizenzo. is the actions. Izenzo zakho, Your own actions, ihambo yakho, your, ihambo yakho your own walk, ukuba ayihlambuluki nezinto zenzayo everything that you shall do, azihlambuluki. it shall not be pure. Ezinyawo kuthethwa ngazo, The feet that he's referring to, wena ozibona zilapha. the ones that you see them here, Umoya unenyawo zawo, the spirit has its own feet, oyinhliziyo. which is the heart. Umoya The spirit uqhuba inhliziyo. drives the heart.
uyabona umuntu You see, a man or a xa human being, ephakama when he stands up, uhamba ayokwenza into inhliziyo yakhe emxelela yona he goes to do that which the heart tells him to do. ukwinhliziyo yakhe ayihlambulukanga If his or her heart is not pure, uhamba ayokwenza okungahlambulukile he will go and do that which is not kodwa pure. ihlambulukile But if the heart is pure, uhamba ayokwenza okuhlambulukileyo he will go and do that which is pure. ezinyawo kuthethwa ngazo The feet which is referred to here ihambo yethu is our own walks. uthi ke uYesu Kristu Jesus Christ says, aba bahlambile ihambo yabo he has cleansed the walks of these ones. ngoku banoxanduva lokuba bayohlamba inyawo zabazalwane babo Now they have a responsibility to go and wash their brother's feet. ukuba abayenzi loo nto If they do not do that, abalamkeli uthuma abathunywa ngalo they don't accept the commissioning with which they are sent. iduty yethu It is our duty into yokuba xa sibona okubi kubazalwane that bethu when we see what is evil in our brethren, sihlale phansi we should sit down sibaxolele and forgive them. ungaye kumzalwane wakho uyolwa naye Don't go to your brother to fight with him. yilwa nawe Fight with yourself. kuba lento ithi imbi For that which you say is lento evil, ayenzileyo which is what he has done, ayikho pha kuye it's not in him. ilapha kuwe It's right inside you. oyena muntu aphe kufuneke ehlambulukile The very person who's supposed to be righteous nguwe is yourself. uthi ke uYesu Kristu Jesus Christ says, hambani ke niyobahlamba inyawo go and wash their feet, abazalwane benu your fellow brethren. ningahambi nisithi ihambo yabo imbi yayihlaza lecawe And don't go around saying their works are bad, they are disgracing the church. ubuphi wena Where were you ngeli xesha ehlaza lecawe at the time that he disgraced the awugqiba church? uyihlaza lecawe After- oyena muntu uzawuhlaza icawe ubona nje ayinguye The very person who's going to disgrace the yena church is wenze not lento him. wena ucinga into ebihlaza He icawe did something that you think is disgracing the oyena church. muntu uzawuhlaza icawe The very person who's going to disgrace nguwe the xa church uthetha ngale nto ayenzileyo is you when you speak of what he has done. ngoba kuyacaca into yokuba Because it is clear that umthumi wakho the one who is sending you, umthumi wakho your sender, kungahlambuluki komzana wakho is the impurities of your fellow brother. wawubona umzalwane wakho When you see your brother, ukuba inyawo zakhe zingcolile that his feet are dirty, mhlambe inyawo wash his feet. uthi ke ngamanye amazwi He says, in other words, uthi zithandazeleni he says, pray intshaba zenu for your enemies. kunzima ukuthandazela utshaba lwakho It is difficult to pray for your enemy kuba into efikayo yokuqala kukuligweba because what comes first is, ngamanye amazwi uthi uyesu kristu apha in other words, Jesus Christ says here, musani ukugwebana thou shalt not judge one another. thandazelani intshaba zenu Pray for your enemies. wawusibona isibi kumzalwane wakho When you see a sin upon your brother, khawususe ububi ububonayo uqala phambi kokubuye kuye remove the evil that you see before you go to him. andani uba siyavana na siyavana phofu niyandiva ngapho niyabona isono You see a sin, niyasazi isono you know a sin sidaliwe isono Sin is created. ukuba ucinga sidalwe ngusathana If you think that it has been created by the devil, uyaphazama you are mistaken. uyesu xa ebafundisa kumthandazo wakhe Jesus, when he teaches them in his prayer, uthi mabathandaze he says they should bathi pray bawethu osemazulwini and say, Our Father who art in heaven, maliphathwe ngobungcwele igama lakho hallowed be thy name. into yokuqala nje That is the first thing, ligama likabawo is the name of the Father. maliphathwe ngobungcwele Should be hallowed. xa uqalisa ke ngoku When you start now uthetha kakubi ngobawo wakho to speak ill about your father, awusenawuphinda uthandaze lo you mthandazo will never again pray that prayer kuba wena unguwo lo mthandazo because you are not that prayer. maliphathwe ngobungcwele igama lakho Hallowed be thy name.
ubukumkani bakho mabufike. Let thy kingdom come. Now umbuzo uthi Now the question is, bufika phi ubukumkani bukaThixo? where does this kingdom of God come? Buyintoni ubukumkani bukaThixo? What is the kingdom of God? uThixo luthando. God is love. Lowo uhleli oluthandweni The one who's dwelling in love uhleli kuThixo. is dwelling in God. noThixo uhleli kuye. And God is also dwelling in him. uThixo ulawula ngothando. God reigns in love. Nathi njengabantwana bakhe We also as his children, masilawule ngothando. let us in charge with love, Sikwazi ukuthandazelana so that we are able to pray for one another singathukani. and not insult one another. Ngoba ngokugweba ogweba ngalo For in the scale of judgment that you apply on nawe others, futhi the same also uyawugwetywa ngalo. shall be applied unto you. Aqhubeke He continues, athi he says, akukho mfundi there is no learner mkhulu kunomfundisi wakhe. who is greater than his master, Kungekho mthunywa and there is no messenger omkhulu kunomthumi wakhe. who is greater than he who sent him. Ingxaki esibanayo. That's a problem that we always have. Always have. Ingxaki yethu yokuqala asikwazi uxolela. We are unable to forgive, Kodwa siyakufuna uxolelwa. but we want to be forgiven. Eyesibini The second one, asifuni ukolulekwa. we don't want to be disciplined, Kodwa siyafuna ukoluleka abanye abantu. but we want to discipline other people. Sakolulekwa When we are being disciplined, siyaxabana. we become in loggerheads. Umbuzo uthi The question is, xa uthi solulekwa uxabane when you are being disciplined and now you are fighting against the one, intoni lixabanayo apha kuwe? what is that is in loggerheads in you? Bonke abantu All people, bayakhala xa besolulwa xa behlanjwa. they always cry when they are being Ingakumbi uba washed, kukho ilitye especially when there is a rock involved, elibahlambayo a elibakhuhlayo. stone that rubs off the dead. Bakhetha ukuxabana. They choose to be in loggerheads. uYesu Kristu apha uthi Jesus Christ here says, ndinihlambile I have washed inyawo zenu your feet, ndiyinkosi yenu. being your Lord. Ukuba ke inkosi yethu iyakwazi ukusihlamba inyawo, If the Lord, our Lord, is able to wash our feet, sinesizathu siphi sokuba singabahlambi abanye what na? reason do we have not to wash one another's feet? Ingxaki ekuhlambeni inyawo The problem in washing the feet ukuba kufuneka uguqe. is because you need to kneel down. Abantu abakufuna ukuguqa. People do not want to kneel down. Abantu abafuni ukuthobela They don't want to submit nokuthobeka. and be submissive. Abantu bafuna ukuphakama. People who always want to stand up. Ndicinga into yokuba ubebahlambe inhloko. I think if he had washed their heads, Hayi ngebehlambani inhloko lula. it will be easy for Kuba them to inhloko wash one iphezulu. another's heads, because the head is above, it's on top. Ukuba bone abantu bayithanda gqitha into elaba phezulu. They like very much something that is high up here. Abayifuni lisezantsi. They don't want the one that is at the lower end. Kunzima ukuhla. It is difficult to go down. Ubona imibuso nje iqhekeka. Seeing that the governments are splitting apart, Abazalwane besohlukana. brother, separating and segregating, Kunzima ukuhla. it is difficult to be submissive, Uhlamba inyawo abazane bakho. to bow down and wash your brother's feet. Singahlangana apha. We can come together here Sithi halala mkhonto. and say halala mkhonto, Halala ATM. halala ATM, Sithi uzuko. glory uThixo enyangweni. to God the Almighty. Kodwa makuhanjwe kuyophathwa. Let us go and be in government. Bonke bafuna uyaphezulu. All of them want to go up. Akekho ufuna ukuhla bheke ezantsi. No one wants to go down. Uyabona ukuba ngaba uvumela inhliziyo yakho If you have allowed your heart ithande izinto uThixo kupha zona
to love the things that God gave unto you ngaphezu koThixo okupha ezinto above the God who gave you all these things, usengxakini. you are in trouble. Because izinto uThixo akupha zona The things that God is giving them to you, akakuphelanga ukuba uzikhonze. He did not give them unto you for you to worship That them. is why umva uThixo esithi That is why you hear God say, uze ungabi nathixo bambi thou shalt not have other gods ngaphandle kwami. besides me. Ngamanye amazwi In other words, uThixo akafuni nanye into ekhonzwayo ayidalileyo. God does not want anything that should be worshipped which He has created. Khonza yena Worship Him akuphathe ngetaho and He will look after you ngezinto zakhe. with His own things. Kodwa ukuba ezinto zakhe akunika zona But if the things that He gave unto you zikwenza umlibale, makes you to forget Him, inyawo zakho ziyangcola. your feet will become dirty. Nehambo yakho ngeke ibenhle. In your ways also will never be righteous. uThixo ekuseni nje God this morning, usibonisa ngokuhlukana kwabazalwane. He's showing us the segregation of brethren. Ngamanye amazwi In other words, abazalwane when the brethren are segregating, loo nto ithetha ukuthi that simply means abasakhokhelwa, they are no longer led. inhloko ayikho. There's no head. Uma inhloko ingekho Without the head or the chief, ayikho indawo kaThixo kuwe. there is no place of God in you. Kuba uThixo uthi For God says, ngompostoli uPawulos with Apostle Paul, uthi he says, incwadi kaYohane 5 verse 19 to 20 the book of John 5, verse 19 to uthi 20. siyazi utsho njalo umpostoli uPawulos Apostle Paul says this, we know, siyazi we know, nguJohn kanene siyazi ukuba unyana kaThixo ufikile that the Son of God has come wasinika ingqondo and He gave us an understanding yokumazi of knowing lo kuphela kwakho the inyaniso. one who is the only true one. Inhloko uba awunayo If you don't have the chief apostle or the uzoba head, nayo njani ingqondo? how if you don't have the head, how will Uba you have the indlebe mind? zisenhloko Because everything is done in the head. nobuchopho busenhloko. Even the brains are in the head. Ithetha ukuthi wena That then means uzoba sisibhubhu kunje sofileyo. you will be just a carcass that is dead. Abantu ke bayanqumlana inhloko. People does cut each other's head. Ubuthetha kakubi ngomzalwane wakho. If you speak ill about your fellow brother, Into elandelayo what follows? abantu bayamcaphukela. People will start to despise him. And abantu baba bemcaphukela ababantu. After people have now despised this person, Abamcaphukeli kuba beyibonile lento ithethayo. they don't despise him because they have seen that which you are saying. Bacaphukela kuba beyikholelwa lento ithethayo. They despise him because they believe that what you are saying. Izinto ezimbi Things that are bad or evil okanye ubuxoki or lies. abuverify ubuxoki. Lies are never verified. Bunelakhi yokholelwa kungakange kubuzwe. Lies have got a fortunate, it's very fortunate that people can believe in it Kodwa without seeing wathetha it. inyani Now, once you start to speak the truth, uzobeva bethi kayiprove lento ithethayo. they start to say, prove what you are saying. Bantu bafuna iproof They're saying they are seeking the proof xa uphethe inyani. when you are holding on the truth. Kodwa buyaxoka. But if you are lying, Kuyawuhlokoma sonke stadium. this entire stadium will arise Asibinya na question mark and never had any question mark because uthetha lento bayiyo. because you speak the very thing that they are. Unqinela izenzo zabo. You are testifying for their own actions. Kodwa uba uzingqineli izenzo zabantu But when you don't testify for the actions of the people, bathi zane proof they say, bring the proof, sawukholwa. then we will believe. Iyo ke lento That is why, therefore, uYesu Kristu weza ne proof Jesus Christ brought the proof uba okunene ungunyana kaThixo. that indeed He is the Son of God. Wabahlamba inyawo. He washed their feet. Wenza into abangeke bona bakwazi He uyenza. did something that they would not do themselves. Uthi ke ngokuhambani ke niyohlamba abanye. He says, go and wash others. Akukho nto ebuhlungu phezu komhlaba Nothing as painful as what is happening on earth njengokuxolela umuntu. like forgiving a person. Especially xa uyazi
uyibonile lento ayenzileyo. especially when you know and you have seen what he did. Kodwa ndifuna ukubuza lento, But I want to ask you this. phakathi kwakho Between you nalento yenziweyo and that which has been done noThixo, and God, yiphi yona nto uyifunayo? what is that you are seeking for? uThixo God, ufuna ungaphindezeli. he does not want you to revenge. Wena wawukoniwa ufuna ukuphindezela. When you are being trespassed against, you want to Ufuna revenge. uyohlala esihlalweni sikaThixo. You want to go and sit on the seat of God. Umbuzo ke ngoku, Now the question is, awuzenzi imkhulu na aren't you making yourself greater kunalo ukuthumileyo na? than the one who has sent you? Kuba impindezelo For revenge ekaThixo is of God. asiyo yakho. It's not yours. We- It's not yours. Wena uThixo ukulindele uxolweni Peace, elulusango which is the gate lokuya enyanisweni. of going towards the truth. Because uba ukwazi uxola If you are unable to forgive, awunawufeyisana nenyani. you will not be able to face Abantu the truth. abafeyisana The nenyani people who are facing the truth ngabantu abaxolayo are people who are peaceful, nabaxolelayo. who are forgiving. Nanso ke indlela That is the way yokuya enyanisweni. towards the truth. Usibonisile ke uYesu Kristu Jesus Christ has showed this to us, indlela. the way. Bathi bemthuka When they were insulting him, bethetha zonke into ezikhohlakeleyo ngayo, saying all cruel things upon him, bembetha, punishing him and beating him bembethelela. up and nailing him. uthi baxolele babo He says, forgive them, Father, ngoba bayazi into abayenzayo. for they know not what they are doing. Akazange abagwebe. He never condemned them. Le ofuna uya kuyo The one that you are heading towards yokugweba of condemning, awulwi nalo mntu you umgwebayo, are not fighting against the one that you are condemning. ulwa noThixo umdali wakho. You are fighting against God, your creator. Uxolo Peace and forgiveness lulo olusisa enyanisweni. is the one that leads us to the truth. Awusoze umbone umuntu okanye umve You will never see or hear a person ethetha inyani ecaphukile. speaking the truth when he is angry or she is angry. Inyani yabantu abasoba, The truth is only for sober people. abantu abakwazileyo ukuxolela isimo. People who were able to forgive the situation. Lungahlala nami, luhlale nami njalo. Yanga leyo neba yakho engapheliyo neba yakho ingande mphatha nami emphathe neba yakho yanga olothando lwemihla ngemihla thando lwakho lungahlala nami njalo, luhlale nami njalo, neba yakho engadinwayo yanga Nkosi, neba yakho ingande mphatha nami ke embathwe ineba yakho njengaYuhana ke ngibulele ukufezwa
wathethuhana ke ebulele ukuphendula kwemithandazo wathi Yehova atebiza Thando lwakho nguthando lwakho wahlala nami unganishiya nini na ubukumkani bakho Thy kingdom, mabufike let it come, intando yakho and thy will yenziwe emhlabeni be done on earth. ubukumkani The kingdom bubo kuqala kufuneka bufike is the first that must come ukuze ukwazi ukwenza intando kaThixo for you to be able to do the will of God. ubukumkani The kingdom luthando is love lukaThixo of God. uthando lukaThixo The love of God alupheli is endless, kodwa uthando lwabantu but the love of men luyaphela can end. uThixo ulawula ngothando God reigns in love. akalawuli ngeziqalekiso He does not reign in curses, akalawuli ngomsindo and he does not reign in anger. isizathu sokuthi siphindisele kukuba sinomsindo The reason for us to avenge is because we are angry. ukuba ke sihamba ngomsindo If we follow after the anger, sihamba elifini phansi kwelifa elimnyama we walk under the dark cloud. uthi uPaul Paulus Apostle Paul says, uthi sidlulile he ekufeni says we have passed death sangena ekuphileni and entered into life, ngokuba sibathanda for we love abazalwane bethu our fellow brethren. awugqiba uYesu Kristu After that, Jesus Christ, ukubafundisa after he taught them, uthi ke ubahlamba inyawo after he washed their feet wabafundisa and taught them, ubabahambe bayokwenza nje and do as it has been done unto them. ubuya athi He comes back and says, abamkela nina those who receive you bamkela mna receive me bamkela noba and unthumileyo the Father who has sent me. kucace ke ngoku It is now clear into yokuba xa that bephuma beyohlamba abantu inyawo when they are going out to wash the feet of the bayobahlamba people, ngevangeli they are washing them with the gospel. abamkele lo vangeli Those labo who behlanjwe inyawo receive that gospel after their feet are washed, bamkele yena they have received him. ngoba elo vangeli For that gospel liphuma kuye comes from him. linguye It is him. abantu bayakwazi uzapha enkonzweni People are able to come here to this church bengakanga bayohlamba inyawo having not washed their feet. inyawo uzihlamba esixekweni You wash your feet there in evangelism. njengoba ethi nihlambe abanye inyawo As he says, you must wash Ngamanye others' amazwi, feet. In other words, kufuneka uphume nawe apha you must go out of abantu here. abadinga ihlanjwa inyawo People who need to wash their feet ngabangcolileyo are those whose feet are dirty. abantu abahlambikileyo
Those who are cleansed, abadingi ukuhlanjwa, they don't need to be abadingi washed. nokuzihlamba. They don't even need to Uba wash themselves, sebehlambekile. for they are washed already. Siba nengxaki ke, We have a problem sicinge into yoba ukhonza uThixo that worshiping God ukuza apha ecaweni is to come here to this church, ungakange uyohlamba abanye inyawo. having not gone out to wash others' feet. Lenkonzo This church iyabathunywa, is for the messengers. inomthumi He's got the one who sends, ongumoya oyingcwele. who is the Holy Spirit. Ukuba uyamva umoya oyingcwele, If you can hear the Holy, you will go out uyobathatha and go to take uze them nabo, and bring them, nabo and they also, bazoba kwindawo nawe they will okuyo. be at the place where you Xa are. unethando, When you have love, abantu bonke ubabanqwenelela ukuba you wish for all people that babe njengawe. to be like you. Uthando lulo luqhubayo The love is the one that drives you ukwenza abantu bafane to nawe. make people to be like you. Andabana ndivana. Ukuba niyayilibala lento bana nizofunani apha, If you forget what you came here for, nizawuqabuka you might find yourself nizinkonjane zasecaweni. being just the sons Nimane and daughters nicela of abantu the church bakudala nabalapha kule nkonzo and mna. telling people I've been here very long, Ibe isenzo singatsho. but your acts or actions are not completing Bazokubuza that. abantu People will ask you, uba uthetha uba ukule nkonzo nyani. do you mean you are in this church Kodwa truly, ingathi awufani nomfundisi wakho but you nje. are not the same as Into your edala uba reverend? bathi awufani nomfundisi What wakho. makes them to say you are not in the Awuthumeki, same image awufani as the reverend? naye. You are not commissioned, you are not like him. Inkonzo The church ipolitiki. is politics. Inkonzo The church yabakho ngenxa yezikhalo zabantu emhlabeni. came to be because of the cries of the people in the world. Zange ibe inkonzo ngenxa yezono zabantu. The church was never established or came to be because of the sins of the people. uYesu Kristu Jesus Christ, akazange uzokwakha elibandla he did not come to build this ngenxa congregation yezono zabantu. because of the sins of the people. Uze apha wathunywa nguyise He came here having been sent by his eresponda father, kwizikhalo zabantu. responding to the cries of the people. Abantu People, bona emyezweni they sinned in the Garden of Eden. engekazalwa noYesu. Jesus was not even born then. uThixo zange ehle athi ngizokunihlangula. God did not come down to say, I'm here to redeem you. Iyakuxelela ke lento into yoba uThixo ebantwini akabizwa zono. It tells you that to people, God is not called by their sins, Ubizwa zizikhalo zabo. but he's called by their cries. iSouth Africa yonke iyakhala. The entire South Africa is crying. Iyakhala. It's crying. Ikhala kucinezelwa It's crying because they are oppressed. ngabantu abanemali. But those who possess a lot of money. Ngoba lento ayithetha uYesu Kristu. Because this that Jesus Christ is saying, Athi umoya wenkosi uphezu kwami. saying the Spirit of the Lord is upon Uthi me. endithambisele He has anointed me ukuba ndishumayele indaba to ezilungileyo preach the gospel of the good news. Gospel of the good news kumahlwempu. to the poor, Why? not to the rich. Elento bazityebi ezicinezela It amahlwempu. is because it's the rich people who are oppressing the poor. Isityebi sihlala nemali eninzi. The rich person will be with a lot of money Sinithenge nonke apho banixoke. and buy all of you here so that you may lie. Namkhetha. You choose him. Kubani lamfela abanjwa? Kubani labanjwa? Who's that Bakhetha criminal? ukuba Barnabas noma Barnabas noma Bar. Kubani? Andilazi nolazi negama lazo uqomba namdla kulo. I don't even know his name because I'm not concerned with it. Bakhetha abantu. People chose uBarnabas Barnabas, isikhohlakali a esi. very cruel man. Bathi makubethelwe uYesu And they said Jesus is the one who must be crucified ngenxa yemali. because of the money. Abantu bakhetha People chose uba makuthuka uZuma that Father Zuma should be insulted. kukhululwe ezona zikhohlakali isikhala ngazo ngoku. The very criminals should be released, the ones that we are crying with today. Bathi esona sikhohlakali sesi They say the very cruel person is that one.
kodwa baxakwe kukusibophela le nkohlakala bayixelayo. But they are troubled in taking him for Ukuba incarceration of what they are usisikhohlakali. saying. If he was a cruel man, Kutheni eko jele pho? why is he not in jail? Why amatyala akhe thatha ixesha? Why all his Angade cases agwetywe. are taking so long and not concluded? Ungqowankulu. The ones with the big Khuphe imali. money is taking money Wathi and gave to this one, to this one, to this one, to this one. uZuma kalunganga. Zuma is a bad person. Njoba nonke nazi uZuma kalunganga. As all of you know that Father Zuma is Wathi a bad unobuza person. uba wenzeni? But if you can ask a question, what has he done? Awunawuphendula. You can't respond, you can't answer. Kwathiwa apha It was said here, uthathe imali uhle imali karhulumente enkandla. he has taken government money at Inkandla. Kodwa uauditor general akaboni imali lahlekileyo. The Auditor General did not find Kanti any yeyiphi missing le funds. mali ayidlileyo? Which money exactly did he Ningabakholwa yonke he into consume? le. Don't just believe in everything. Hlambanyani inyawo. Wash one another's feet. Khake nihlambe okungcola. Wash the dirt Apha ezinhloko zenu. right inside your Ukuze head inhliziyo yenu so that your heart ihlambuluke. can be cleansed and uYesu purified. Kristu. Jesus Christ, Kuthiwa kwavela amangqina amabini they said that two witnesses came unto him. amthola They then accused him. amholisa. They made him to be dirty. Elona cebo The only plan lezi zityebi of these rich people, wawa ngathi uyabahlupha. it is like you are perturbing them, troubling them. Bakhupha imali When you are troubling them, they take bathenge out money amangqina. and they buy those. Azothi amangqina The witnesses who will say, wenze into ethile embi you have done this ngoba bad bafuna thing emnqamlezweni. because they want you on the cross. Izityebi Rich people, zicinezela amahlwempu. they are oppressing the poor. Athi umntana abantu kubulambile shame. A child which is starving or hungry, Athi hayi mandiyithathe. say, I will take it. Noba ndiyazi lento. Noba ndiyazi lento kuthiwa mandiyenze. If you know to do, Ndityile. at least I will sleep with a full Wicked stomach. people. Abantu Abantu abakhohlakeleyo. abangamoyiki uThixo. People who don't fear God. Ucinga into yokuba He thinks that esi sisu sakhe xa sihluthi namhlanje when his stomach or her stomach is full today, asizulamba ngomso. will not be empty tomorrow. Uthi uYesu Kristu Jesus Christ says kwintombi yomSamariya to the Samaritan xa daughter, isala ukumpha amanzi. when he denies to give him Uthi intombi water, yomSamariya ndipha he amanzi. says, daughter of Samaritan, give Intombi me water. yomSamariya ithi hayi asinabudlelwane He namaJuda. said, I don't have, or we don't have any fellowship Uthi with xa the Jews. eyiphendula He says when he ukuba responds, ubusazi if you knew, bendiya kunika amanzi I would give you water, obuyawuthi ukuwasele after which you have ungaphindi drank, unqane. and you shall thirst no more. Uyabona You see, xa uhlele ebulungiseni when you are dwelling in righteousness uze reject imali zezityebi. and rejecting all the monies from the rich Le nto people, ingaphaya kwale rejection yakho this that is on the other side of your rejection bubutyebi obungenaphakade. is the wellness, the richness that is Ngoba eternal. uThixo uthi kuwe For God is saying to you, nanku umntana wam here is my child, endimkhethileyo. the one I have chosen. Yintoni endikukhethayo? What is this that is choosing you? Inyaniso. Is the truth. Uba inyaniso awunayo If you don't have the truth, awukhethwanga. you are not the chosen. Yiyo lento umva esithi ndiyabazi And you hear him say, I know those endibakhethileyo. whom I have chosen. Endibakhethileyo Those that I have chosen, bafana nam. they are like me. Those Endibakhethileyo that I have chosen, benza njengokuba ndenzile nam kubo. as I have done unto them. Nakhululwa. You were liberated Nanikeza umoya oyingcwele. and you were given the Holy Spirit. Naxolela izono. Your sins were forgiven. Uthi ke ngoku uThixo, God says now, hambani nani go you therefore also niyoxolela abanye to go and forgive others izono the sins njengoba nani nixolela. as you have been forgiven. Pazuva iri rempostori matenga akazaruka marimi emoto akawira
Ira pamsoro pavo vanozadzwa nesimba guru tinovanzwa nechokwadi simba nekugwinya kukuru mweya mutsvene imimaburuka chenesai moyo yedu tiruramise tifambe muchokwadi tifambe namo mutsvene wenyu tinoruramiswa Chenesai moyo ye tiruramise nezwire tifambe muchokwadi namo mutsvene wenyu tinoruramiswa imi mweya mutsvene tinoreva imi maburuka semoto chenesai moyo tinoda kururamiswa nezvirenyu baba tifambe mutsvene wenyu tinoruramiswa hatina kutka isu hatifunduki chino nomweya hatisi magwara makati pa sipo mukati pase
amanzi ahlamba inyawo. The water that washes the feet Inyaniso is the truth. kuba inyaniso For the truth ihlamba inhliziyo. cleanses the heart. Inhliziyo yawuhlambeka When the heart is cleansed, usho umbone uThixo. you start to see God. Umoya oyingcwele The Holy Spirit ufaniswa nejuba. is resembled in a dove. Ijuba A dove alihlali apho uxokozelayo. does not dwell where there is people in loggerheads. Umoya The oyingcwele Holy Spirit awuhlali apha inhliziyo ixokozelayo. does not dwell where there are grudges in a heart. Umuntu ephethe insolo, When someone is carrying accusations izikhubekiso, and all the Nenzondo. grudges and hatred, bubumnyama bonke obo, all that bonke obo. all that is darkness Xa lonto ihleli in enhliziyweni your heart. ungavumi uxolela And umzane wakho don't accept or allow yourself to Ithi forgive loo your brother. nto. It means usesekufeni. you are still in death. Masidlule ekufeni. Let us pass death Sibathanda abazane bethu. and love our fellow brethren Sibaxolele and forgive them ukuze uxolo so that peace lusise enyanisweni. can lead us to the truth. Uxolo Peace lulo oluyindlela is the way yokuya enyanisweni. leading us to the truth. Inyaniso The truth iyakusikhulula. will liberate us. Inyaniso The truth iyo eyakusikhulula. is the one that will liberate Kodwa us. uba inyaniso awunayo But if you don't have the truth, awunawukhululeka. you shall not be free. Ufana nofileyo. You are like a dead person. Xa ufile When you are dead, ayikho into oyibonayo nothing else that you see ngaphandle kwezinto ezikukhubekisayo. except the things that are offending you. Usuku lolu This is the day lukamoya oyingcwele of the Holy Spirit uyohlala phezu kwenu. who will stand upon you. Kodwa umoya oyingcwele But the Holy Spirit ufana nomoya unjengejuba. is like a spirit that is in a form of a dove. Awuhlali kwindawo exokozelayo. It does not dwell in the place that has got no Ngamanye harmony. amazwi bazane bami, In other words, my fellow brethren, njengoba ningenile neza kule nkonzo namhlanje, as you have entered, come into this service ndithi kuni today, izikhali phansi. I'm saying to you, put down your Nijongane weapons noThixo. and look up unto God. Thathani le mithwalo yenu Take all your burdens niyibeke kuye, and put it unto ngoba Him. uthembekile. Oh, for Him, Xolele. He will forgive you. Into eyenza into yoba sizofika apha What made us to reach this place? sizofuna elo We lizwi are here to seek for that word loxolo. of peace. You are everything to me, El Shaddai. You are everything to me, El Shaddai. You are everything to me. You are everything to me, El Shaddai.